Ngwipyaw kabu gara a lu ai shana rai u ga, anhte 25 ning hpring rai nna, anhte a gumhpraw Jubili galaw sa wa ai kaw e kabu gara let e ngu, anhte buga de na, KBC kaw na hpung ningbaw ni, sara kaba ni rai nna, ginwang shagu na ni, anhte Asha ginwang rai nna, Israel shagu na ni, anhte hte rau sa kabu dung lawm ai hpe e, dai na ndai zawn rai nna, yawng a myi man hpe mu lu ai shaloi, nachying wa kabu gara ai, ngu na ma shawng nnan e tsun mayu ai hku re ngu. Dai na anhte matut nna, anhte a Jubili sa wa ai lam hta e, anhte n-gun la na matu, ngai Karai hpe chyeju dum shakawn shagrau ai shaning ngu ai ga baw hte e, n-gun la ga, ngu nna lajang da ai hku re ngu. Chyum daw chyawm ai gaw, Luka laika daw kaba 9, daw kaji 23 hte e, Shakawn Kungdawn 69, 30 kaw na 32 hpe e lakap let e, anhte n-gun chyawm la ga. Anhte 25 ning hpring du hkra, Karai Kasang gaw anhte hpe e lanu lahku pawn ba ai chyeju hpe e shakawn n ma re ai, ngu ai hta e hpa majaw rai ta? Anhte lai wa sai, 1994 ning kaw e, anhte ndai kaw e du sa wa ai hpu shawng hpu ba ni, i, ndai kaw e nga ai shaloi, dai ahkying aten hta gaw, anhte ya dai ni na ga hku tsun ga nga yang, dai shaloi gaw wa di, i, wa di, ndai kaw e tara n shang ai sha nga ai, na bungli galaw let nga ai kaw na, anhte ndai SKCF ngu ai hpang wa ai lam re ngu. Anhte nan du ai shaloi, n chye n chyang ai, i, anhte angaw anga, bumga kaw na anhte sa wa ai, English ga gaw bai, atsawm hpa bai n chye shaga, anhte dai ni anhte galaw nga ai, anhte a galaw lu galaw sha ai madang, status ni mung i, anhte grai grit nem ai shara hkan galaw ra ai, nga na dum nta anhte n lu ai i, kadai mung n lu mari shi ai. Jawm shap na anhte nga ai, shingre nta hkan nga na anhte dai hkan e anhte nawku hpawng de rai yang gaw, bai rim hkrum rai nna, bai hprawng bra re ai ahkying aten ni kaw nna anhte hpang wa re ngu. Rai majaw, dai ni hpe bai myit ai shaloi, hpa baw hpe bai dum a ta nga yang, Singkabu, ngai chyawm ai gaw, ngai 1966 ning hta, 1996 ning hta du ai, dai aten hta du re shaloi, myit tsun ai hte maren, nang kaw tara n shang ai nga ai ma ni law law re, anhte dai shaloi du wa ai shaloi, htawng de, htawng wunsa sa jahkrum mat wa ai. Htawng wunsa sa jahkrum re shaloi, Sara Pawlu hte ngai hte dai de sa ai hku rai nga rai yang, htawng kaw du rai yang, htawng chyinghka kaba law ai grai kaba lu ya, ndai daram re na re, ndai hta pyi grau kaba. Dai wa, hpaw dat ai wa, ding nga na i, hpaw kau dat jang, dai nsen dai na hte wa ngai wa grai kajawng mat ai myit kaw wa i, kram nga na hkra mat wa, oh, anhte wa ning re gaw he, ndai zawn zawn rai na, anhte nga taw ra ai wa i, ngu na ngai bai myit dum ai i. E, shing re kaw na anhte ndai kaw e, rau sha nawku hpawng de wa ai lam rai nga ga ai, ngu. Rai timung, dai ning 25 ning hpring wa ai shaloi, ya chyawm ai gaw htawng mung, nang htawng wunsa sa jahkrum timung, htawng chyinghka shing re n rai masai, mana maka bai madang tsaw mat wa na, htawng de nang sa yang i, dai hkaw amu amai sha sa na, chyinghka mung n hpaw ra, hpa mung n galaw ra sha, shang ai baw bai rai mat ai ten du ai hku rai nga ai, ngu. Re ai hte maren, dai kaw na gaw anhte i, anhte Grace Baptist Church, True Light Church, ndai gaw Sara Nawla jawng lung na nga ai nawku shara rai nga ai, ngu. Shingre hkan mung anhte nawku hpawng de rai nna, ya anhte nawku hpawng de nga ai Bethesda Church ndai gaw ya dai ni du hkra rai nga ai hku re. Dai kaw na she, dai kaw du rai nna, anhte ya dai ni chyawm ai gaw, Kachin Baptist Church ngu na anhte registration mung galaw la rai nna, anhte nga sat nga pra wa lu ai ni tai lu saga ai, ngu. Ya dai ni chyawm ai gaw, anhte company hku nna amu kaba galaw rai masha law law hpe e sat di woi dun nna galaw nga ai, anhte a sadu ni mung nga masai re ai, dak su jawng hkan anhte i hpaji muknu tai ai ni mung nga sai re ai, nkau mi IT, Information Technology hkan e kaba ai, tsaw ai shara de bungli galaw ma ai, rai nna, sarung kaba hkan e nazing sara ma ni law law nga ai hta, ya, nang kaw gaw chyawm ai gaw manager nga ai, anhte ga hku tsun ga nga yang gaw, i sister ni rai nga ma ai, shingre ni, senior nurse, staff nurse ni, nkau mi gaw engineer bungli galaw ai, nkau mi gaw i tinang a galaw ai shara hta rai timung, grau grau nna rawt tsaw galu kaba wa nna, e, supervisor galaw ai ni nga ai, shing re ai ka-ang hta dai ni anhte hte law law numsha ma ni ma law law naw nga ma ai, ngu dai ni gaw, nta kaw e karum ai, ningtum ai bungli hpe galaw rai na nga ai re, ngu rai timung, shanhte hte rau mung anhte nga rai na, shanhte hte rau mung anhte hkawm sa lu re shaloi, anhte mung nawku hpung hta mung grau na i n-gun lu ai, shanhte mung anhte kaw shada da mahku mara rai na, anhte jawm nga let dai ni anhte ning rai na hpawng de wa lu ai re, ngu i, bai sawn dat ai shaloi gaw, hpa mi rai timung, nang kaw e du ai shaloi, kadai mung dai ni na zawn rai na, anhte nkau mi mung chyingsha ni tai wa ai, nkau mi PR tai wa ai, nkau mi gaw ya S Pass hte nga ai, EP hte nga ai ni law law rai ga ai. Shing re ai ga ai rai timung ya, ndai laning mali manga ning hta gaw tsawmra mi bai anhte hpe e, Myen mung masha ni hpe e shayawm wa ai lam ni mung law law nga ai hpe mung anhte hkrum sha ai hku rai nga ai, ngu. Re shaloi gaw, ya dai ni na anhte a mungga de bai ngai matut wa mayu ai hku re, ngu. Anhte Karai hpe chyeju dum shakawn shagrau ai shaning ngu ai shaloi, ya tsun mat wa sai hte maren, Karai Kasang a chyeju ni wa bai myit dat ai shaloi gaw, mau hpa e anhte hpa hte mung bai wa lu ai n rai, hpa hte mung bai anhte chyeju htang lu ai lam n nga ai. N-gup n-gau hte anhte a myit masin hte shakawn kungdawn ai dai ni ndai shaning hta du ai shaloi, grai Karai Kasang hpe chyeju dum ai lam re. Rai yang gaw, anhte dai ni wudang ngu na anhte tsun ai shaloi, wudang hpe e anhte lam lahkawng hku na anhte yu yu ga, langai gaw hpa baw re ta, wudang ngu ai hpe mu ai shaloi, anhte gaw yubak mara, sins ngu ai hpe anhte mu lu ai re. Ya, wudang hta e anhte i nda hpan shadaw lahkawng hpe e anhte gaw, ngai mi hte ngai hpe i nda hpan di na galaw da ai rai nga ai. Rai yang gaw, nda hpan hku na anhte mu lu ai shadaw gaw, dai ni Karai Kasang gaw anhte a yubak mara hpe e shatsan kau ya ai hpe e, dai ni anhte hkam la lu nga ai re. Anhte Yesu gaw anhte a yubak mara a matu wudang hta e jen hkam ai hpe anhte yawng gaw dai ni de a jaw e anhte chyeju hpe hkam la lu ai ni re. Anhte ga shaka dingsa hta e htingrai htingrat ai lam i, atonement, hkinjawng agyi wa kaw nna she, dusat ni hpe la sa rai nna shaning shagu galaw ra ai. Rai timung, dai ni na aten hta e, dai lam ni kaw n kup tsup ai a jaw e Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe nan anhte yawng a matu hkrung ai hkungga nawng ya na mungkan de e shangun dat nhtawm e, anhte lang lata lang mi hte sha anhte a yubak mara hpe e dai ni anhte kaw gun, Yesu la kau ya ai, gun la kau ya sai hpe e, dai ni anhte mu lu nga ai re. Dai majaw anhte Shakawn Kungdawn laika 103, daw kaji 12 hta, hpa baw hpe mu lu ta? Sinpraw maga gaw sinna maga hte tsan nga ai hte maren, shi anhte a yubak hpe hte, anhte hte yubak hpe anhte hte shatsan kau ya mi ai. Dai gaw dai ni anhte hkam la lu ai chyeju ni rai nga ga ai re. Ya anhte a yubak hpe e, Karai gaw, maga mi hku tsun ga yang gaw, kachyi mi mung matsing da ya sai. Anhte shada da, anhte a yubak hpe matsing hkat ai i, mara raw ya sai nga timung, mara gaw raw ya sai nga timung, galoi mung i, dai mi na tinang a myit kata kaw e, loi mi n rai dum ai hpe gaw, galoi bai anhte gaw myit dum taw nga i. Yesu gaw dai hku n rai, Yesu anhte hpe mara raw ya shaloi, kachyi mi mung n matsing da ya sai, sinpraw hte sinna tsan ai zawn shi gaw shatsan kau ya sai, ngu ai hpe, dai ni anhte hkam la lu ai re. Anhte Karai a man e, Yesu a jaw e, chyeju marang hta e anhte gaw dinghpring ai ni dai ni anhte tai wa lu ai. Karai Kasang hte rau anhte shawng de anhte a hkrunlam hta e hkawm sa ai shaloi, yubak mara anhte hpe e, gara hku mung n hkan dep lu sai, ngu ai hpe, dai ni anhte atsawm sha anhte a myit kraw lawang kata kaw bai myit dum la ga. Dai ni anhte a myit hki lit li ai kaw na anhte lawt lu ai, yubak mara na raw dat kau ya ai, anhte a Karai Kasang a tsawra myit gaw grai kaba la nga ai re. Re majaw gaw, anhte mung shada da a mara hpe e n matsing da ga, mara raw hkat ga, tinang a manaw manang shada, madu wa madu jan, kanu kawa hte e kashu kasha lapran e mara shagun, shara lama ma naw nga nga yang e, myit jahkrum la rai nna, san seng chyoi pra ai myit masin hte e anhte chyeju shakawn ai de anhte shang wa ga. Anhte Mahte laika daw kaba 6 daw kaji 12, Mahte laika daw kaba 5 daw kaji 23, 24 ni hta e ndai lam ni hpe e Yesu tsun da ai hpe anhte mu lu nga ga ai re. Nambat lahkawng hku na gaw, hkye hkrang la ai lam hpe anhte mu lu ai, salvation. Rai yang gaw, dingdung maga, maga yawng ai shadaw hpe bai anhte yu yu ai shaloi gaw, ndai gaw, anhte a asak hkrun lam hpe htawng madun ai hpe anhte dai ni chye na lu ai re. Anhte yubak mara hta e anhte lup rawng nga ai kaw na Karai Kasang gaw anhte hpe e hkrang shaw la ai, htani htana asak sumdan hpe anhte hpe hkam la lu hkra anhte hpe jaw ya sai re. Dai re majaw gaw, anhte mungkan a asak, mungkan kaw e anhte asak hkrung hkawm sa nga ai anhte a hkrun lam hta e, anhte hpe e Karai Kasang gaw kaji kadun ai kaw na, matsan mayan re ai kaw na, garen gari hkrum ai kaw na, mayak mahkak lam shagu kaw na, hkrap myi prwi hte anhte nga ai kaw na, Karai Kasang gaw anhte hpe pawn ba la ai, sharawt la ai, satsaw la ai, ndai lam ni yawng gaw dai ni Hkristu a marang e awng padang lu ai lam anhte hpe e jaw ya sai, ngu nna dai ni hkam la lu ai re. Karai a tsawra myit gaw gade kaba ai hpe e ndai wudang hta e anhte adan aleng anhte mu lu nga ai re. Anhte dai ni sape kaja tai let, sape ajet tai let, ngu nna tsun ai shaloi, yubak mara raw dat kau ya ai manu gade kaba ai, gade ram nam nak rawng ai ngu hpe anhte a myit kraw lawang ta kaw e anhte tatut hkam sha let e, shani shagu na anhte a asak hkrung sa lam hta e Yesu a matsan maroi ai mungga hte maren madat mara, hkan nang hkan sa ai lam ndai nan anhte a matu sape kaja tai ai lam rai nga mali ai re. Dai gaw Karai Kasang hpe e chyeju dum let e shakawn ai lam, shagrau sha ai lam nan rai nga ai. Anhte Singapore mungdan kaw e nga ai shaloi, anhte Jinghpaw mungdan, kaga mungdan kaw na, anhte buga kaw na ni gaw zawn nawn na re, ngaw, grai pyaw na, hpa mung ra n rawng hkra re nga lu ai zawn nawn na re, ngaw, rai timung, ngaw, anhte kaw mung, anhte hta e yak hkak ai mayak mahkak lam ni law law nga ai hku re. Dai kaw na langai mi hpe e tsun ga nga yang gaw, anhte ya ndai mali manga ning daram hta e, ma ni wa anhte ma kaji ni KG jawng lung ngut jang, Primary 1, Primary 2 de i, tan langai, tan lahkawng de lung wa na matu, anhte asuya jawng kaw e n hkap la ya mat ai. Nang PR rai timung, kasha hpe PR mung bai n jaw ai, jawng kaw mung, asuya jawng kaw mung n hkap la ai shaloi gaw, mana maka yak hkak ai hkrum ai. Nkau mi law law wa, anhte nawku hpung na sha n re ai, Justin Church na ni, Karen Church na ni, law law, Myen mung de bai nhtang mat wa ai ni nga ai zawn, nkau mi gaw kaga i mungdan Australia zawn re de, kaga mungdan de bai shanhte matut mat wa ai lam ni mung law law nga ma ai re, ngu, dai ni shingre lam hta e anhte kaw mung hkrum hkra ai lam ni nga ai re. Ya anhte ma, anhte a kasha i Blessing, lamang Blessing, shi mung jawng n lu shang hkraw ai, ndai anhte a primary school kaw bai shang na matu, jawng bai, tsamboi bai hpye ra ai hku rai nga, tsamboi hpye ai masum lang daram bai hpye ra ai. Lahkawng lang daram hpye na n awng ai shaloi gaw, ma gaw hpa baw tsun wa a ta, nga yang ngai shi gaw tsun ai, "I wish I should not be born." Ngai n shangai wa yang pyi grau mai na wa, nga ai ga ni, ma ni a kraw madai e nsen ni hpe mung anhte na lu ai hku rai nga ai. Ndai lam hpe anhte kyu hpyi ai lakying, kyu hpyi lakying kaw kanu ndai hpe tsun ai shaloi, galu ma myi prwi hkrat ai, anhte na ai ni mung e grai myit hta hkra ai, shingre ka-ang kaw anhte nga nga ai. Rai timung, anhte shani shana anhte akyu jawm hpyi re ai shaloi, ya dai ning jawng lu shang sai re, ngu tsun mayu ai gaw, dai ni anhte a shani shagu na asak hkrung hkawm sa ai lam hta e, mayak mahkak ni anhte law law nga ai lam hta e, anhte awng dang ai hte Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkrung let hkawm sa ai lam rai nga ma li ai. Dai ni anhte sape majing tai, Karai Kasang kaning re ai mi hkrum timung, Karai Kasang a man e, Karai Kasang hpe galoi mung anhte manoi nga ai, gara de mung anhte kadai hpe mung n kamhpa ai, Karai hpe chyu sha anhte manoi nga ai shaloi, anhte a awng padang e, anhte a hkrun lam mahkra hta awng dang wa ai hpe, dai ni anhte hkam la lu ai re ngu, dai ni anhte wudang ngu na tsun ai shaloi, anhte Roma ni a prat hta wudang gaw kaya kahpa lam re ngu nna hkam la ma ai. Yuda ni a matu myit kataw shara re, maigan amyu ni a matu dai wudang angawk angak ngu nna shanhte, angawk angak re ai ngu nna shanhte mu mada ma ai. Shaga la hkrum ai Yuda ni hte Heleni masha ni a matu wudang gaw Hkristu ngu ai Karai Kasang a atsam hte Karai Kasang a hpaji byeng ya nan rai nga ai, ndai hpe 1 Korinhtu 1:23, 24 hta e anhte mu lu ai lam rai nga ma li ai re. Wudang hpe e, anhte kumla amyu myu hku na ma lang ai i, anhte a makam masham lam hta e, anhte nawku htingnu ni hta, nawku htingnu ntsa kaw e, nawku jawng kaw e, anhte nkau mi ntsa kaw e i, anhte wudang sumla hpe anhte mu lu ai. Nkau mi labu palawng ni hta e i, wudang sumla kap ai labu palawng ni hpe anhte hpun ai. Nkau mi anhte a ja rai lang ai jewelry hkan e anhte wudang sumla ni i, ja lungseng ni hte anhte galaw rai na lang ai, grai manu dan ai. Rai timung, dai ni gaw masha lagu lagut yang mung, lagu la kau mai re, mat mat nna wudang sha rai nga ai. Kalang lang gaw shing re ai ni a majaw ai mung, myit ru myit yak hpa ni mung law law pru wa ai re. Re majaw gaw, dai ni shing rai nna lang nga ai dai kumla hku na anhte lang nga ai ndai ni gaw manu dan nga ai, ram ging ai ram manu dan ai rai timung, atsam hpung shingkang mung hpa mung n rawng nga ai. Kumla ngu yang, symbol ngu yang, kaja wa symbolic sha re ai. Rai timung, punghkum kawng kaw e na Hkristu Yesu jen hkam ai wudang gaw anhte a matu manu jahpu, manu mana hpa hte mung n wa lu ai manu Hkristu hkam ya sai re ai. Kadai mung lagu la n lu ai manu dan ai anhte a wudang rai nga ai. Satan grai dai hpe e awng dang na matu gade shakut tim, shakut n lu ai, htani htana galoi mung atsam hpung shingkang rawng nga ai anhte a wudang rai nga ma li ai re. Dai majaw, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 69, 30 hte 32 kaw anhte bai matut yu wa shaloi gaw, ngai hti dat na re ai. Karai Kasang a amying nsang hpe mahkawn mangwi ga hte ngai shakawn na we ai, chyeju dum let ngai shi hpe shagrau na we ai. Yehowa dai lam hpe wudang hte n-rung tu nna lahkru ga ai wusu hta grau tsaw nga ai. Myit nem ai ni dai lam hpe mu nna kabu gara na mara ai, Karai Kasang hpe tam ai ni e myit masin bran nga malit ga. Ndai Chyum daw hta anhte yu dat ai shaloi, Karai Kasang gaw anhte a shakawn kungdawn ai lam hpe e, dusat hpe e nawng ya ai hta grau tsaw nga ai, ngu ai hpe dai ni anhte hkam la lu ai re. Dai ni anhte mung, anhte a daw lu daw ya ai lam mahkra hta, ndai gaw dai ni anhte aten ahkying ma na me majoi me sa ai n rai, Karai Kasang hpe anhte yawng hkra n-gup mahkawn shakawn ai hte myit masin kraw lawang kata kaw na mungga hte anhte hkam la let ai dai hpe e anhte grau nna anhte a myit masin kaw anhte hkam sha rai nna, anhte jawm nna n-gun la ai lam ni, ndai lam ni mahkra hpe Karai Kasang gaw grau tsaw nga ai, ngu ai hpe anhte mu lu ai re. Dai majaw, kabu gara na mara ai, Karai Kasang hpe tam ai ni myit masin bran nga malit ga, galoi ma anhte a myit masin gaw sanuk sanak rai nga ai lam n nga, galoi mung bran nga ai, revive ngu nna tsun da ai lam rai nga mali ai re. Dai ni du sa ai, tsawra ai, hkungga ai sara kaba ni, dai ni du sa ai, anhte a Singkapu buga na hpung masha ni, ngai ndai mabyin langai hpe e tsun mayu ai hku re, ndai mabyin gaw tawkawk sumla re ai ngu, ndai kaw e Alex Haley ngu ai sara, laika ka ai sara kaba wa gaw, shi galoi ma ndai tawk gawk sumla hpe shi, shi a rung kaw shi galoi ma shakap da ai. Dai majaw lani mi gaw shi kaw sa ai, shi a jinghku wa langai gaw shi e san ai, Sara kaba e, da hpa majaw nang dai tawk gawk sumla hpe dai kaw shakap da ai, nga yang, shi gaw, shi tsun ai gaw, galoi rai timung, ngai hta e ngai hta e grau na i jan ai i grau na htu ja ai lam ni hpe ngai hkam la lu ai shaloi, nye a laika ka ai shaloi, ngai grau na laika ka ai ni hta e mauhpa lam ni rai nna, ngai ka ai lam ni hta e grau nna, masha ni a myit shang sha lu hkra i shing rai na, ngai galaw lu mat wa ai shaloi, nye a myit masin kaw na rai dum ai myit masin n rawng u ga, ngu nna shi galoi ma ndai hpe e shi, shi a rung kaw e shi shakap da ai. Ngai ndai hpe e yu dat shagu, yu dat shagu, ngai hpa ma n lu galaw lu ai, ngai hpe karum la ai wa a majaw sha ngai ning rai na, ngai laika ka ai sara tai lu ai, laika ka lu ai, ngu nna shi tsun dan ai. Tsawra ai, dai ni du sa ai hpuji hpuba yawng, sara kaba ni yawng, dai ni grau na gaw anhte Singkapu buga na anhte hpung masha ji ni yawng, anhte mi tsun ai hte maren, anhte du ai shaloi grai yak hkak ai i, ndai kaw e, mungchying masha ngu na hkum tsun sa, kadai mung nta mung n lu mari ai i, anhte nkau mi nga ai ni gaw, employer pass ngu ai dai shaloi nga ai, anhte employer pass kaw e anhte bai sa wa ai ni gaw dependent ngu na nga rai na, anhte nga sat nga pra wa na, dai ni ning re ai ahkying aten du wa ai shaloi, Karai Kasang sha n pawn ba yang, anhte ndai kaw n du lu ai ngu hpe galoi ma myit dum let anhte shawng lam de sa wa ga. Anhte yawng gaw, tawk gawk gaw, ndai shakum ntsa kaw du na matu, langai ngai e n pawn mara dat yang gaw, gara hku mung n du lu ai zawn, anhte mung dai hte maren sha re, ndai kaw du na, anhte wa grai ram la na wa i, grai hpaji chye la na wa, ndai shara kaw anhte du ai n rai, dai ni ning rai na nga lu ai lam mahkra mung, Karai Kasang e pawn ba ai chyeju, Karai Kasang a lakawn lanawn ai chyeju a majaw e, dai ni ning rai na 25 ning chyeju shakawn lu ai shaning de anhte du wa lu nga ga ai. Yawng gaw galoi rai timung, grit nyem ai myit masin rawng let, shakut shaja mayu ai myit masin rawng let e, anhte a shawng lam de e, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn kungdawn let anhte rawt sa wa ga. Karai hpe chyeju dum shakawn shagrau ai shaning dai ni anhte kaw du saga ai hte maren, grau nna chyeju shakawn lu na matu, grau nna wenyi hta su hprang let, Karai hte rau galoi mung anhte hkawm sa wa ai shaloi, htaning hpra ning du wa ai shaloi gaw, grau grau nna, mungchying sha ni mung bai na grau law wa na re ai, anhte PR ni, amu bungli ni rai timung, wa mat ai ni n re ai sha, grau grau nna anhte kaw mung rawt galu kaba wa let de, anhte hkawm sa wa ga, hpawt ni, hpawt na, hpawt din ni hta anhte hpe e du sa ai, sara kaba ni kaw na mung anhte hpe e mungga hte grau grau na mung naw matut nna anhte n-gun jaw ai shaloi, grau nna n-gun kaba la let de, anhte a hpung gaw dai ni sape kaja tai let e, sasana bungli magam hta e su hprang let mung rawt galu kaba wa lu u ga, anhte grau nna shakut shaja sa wa ga, ngu nna ndai mi hte yawng hpe e n-gun jaw dat ai hku re, chyeju kaba sai.